Shini kwadini? Sibalande maweni. Ngoba napho. Sibabize engetheni. Sibelande emaweni masiboye balando nyana. Sibabize maweni, sibabize ezintabeni, sibabize ezintilongweni, esibhedlele sele begulela ukufa, masiye balando nyana. Bekwele mimoya. Onyana ababhubhele etateni beshiya amangcwaba ecaleni kwendlela. Ndiyeke ndigoduke ndiyobalanda nyana, ndibabize maweni, ndibalande emiqolombeni, masiye balando nyana. Bekwele mimoya. Onyana ababhubhele etateni beshiya amangcwaba ecaleni kwendlela. Uhambo luqala ngonyathelo olunye. Ngochu nzembe kukunyameka nokunyamezela ingxaki sihamba nazo mola mhlobo wam kolombo singamayililo nozakho simele inyaniso sithetha sikandika sikabantwana sambe hlala kule ndlela sibuzwa ukuthi singoqongqothwana kukude emva inswane zidiniwe kuxhensa phezu kwameva kukufuthane phambili nangona indlela seyibonakala kodwa ubumnyama bugubungile sange kuthiwe kuzobalula kanti kunzeni ukunyuka umnqantsa iba ngathi yehla lendlela xa inyukayo ke sisinqe sidibanisa amakhaya sibeke endlela siyobalanda unyana bekwele mimoya onyana ababhubhele etateni besiya amangcwaba ecaleni kwendlela sibabize maweni sibalande emiqolombeni sibabize engetheni masiyobalanda unyana bekwele mimoya onyana ababhubhele etateni besiya amangcwaba ecaleni kwendlela ndiyeke ndigoduke lo xaka